Diyos maray na hapon mga tugang, mapuuna po uta kang novena to Saint Anthony of Padua. Matindog na po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles weighted in your word, which you are ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is never shall be, world without end. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Please kneel for the Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na otoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalabig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang ng mga ipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupuri sa usamuya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap ni bulong asin mapundukan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman
siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit, na marahay man tulos, surugaan mga nag-aataman sa inda, tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangahaan mga nagbumundo, warasan sa muy ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan, nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot, inihinahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayaan sa muyang makagadan, asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angheles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat Diyos maray na mga hapon, mga tugang. Ngunyan po, siniselebrar niya to an Todos los Santos o kafiestahan kan gabos na santos. Sa satong pagpamili, isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for Gabriel, Angelo, and Jeremy, dulot ni Snow Halili, in honor of Virgin of Carmel, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving, dulot man ni Vida Exemane, Mayet Soloveres, Mr. and Mrs. Cordes. For the 38th birthday, dulot ni Elizabeth Bitangcor. Thanksgiving, dulot man ni Dennis Mendioro. Special na kahagadan for healing and speedy recovery, dulot ni Wilma P. Bustamante. Para sa kapahingaloan, kan mga kalag, Lo Gyoksan, All Souls, dulot ni Susan Lo, All Souls, dulot ni Mary Joy Alsaga, Sonia Vicente, dulot kan Calyos Luvendino family, Pedro, Ana, ni Arby Lim and family, Manuel Pascuala, All Souls, dulot ni Rosemary Aranya, All Souls kan Ruivivar family, All Souls ni G. Chua, Conchita ni Mr. and Mrs. Antonio Azotea and family, All Souls, dulot kan Lo family, Coleto and Vitalina, dulot kan Maranyo family, Robinson, dulot ni Felvita Magdasok and family, All Souls ni Esther Go, All Souls, dulot man kan Marbella family, Aida Lordelino ni Analisa Cambaya, Nora Melba Siriaco, Levi Cherry, dulot kan Maloles family, Rogelio Yolanda kan Halili family, Salve Teddy, dulot ni Maika and Mike Moratalia, Romeo ni Michelle Trilles, Ramon Nieves, Soledad Severo, Pablo Dolores, All Souls, dulot ni Susan Moraleda and family, Reparada, Roberto, Mark Cedric Francisco, dulot kan Perez and Arañas family, Alberta, Constancio, kan Hefty family, Santiago Remedios, Jesus Asteria, Heidi Aris, Luz Viminda, dulot kan Logroño Batalyer family, Jose Ramon, kan De Leon family, All Souls ni Vida Exemane, Juancho and Gloria, ni Rizalin,
Baby Joe Rose, dulot ni Rose and Joseph del Rosario. Antonio, Salvacion, Engracio, kan Mirabueno family, sa kalag ni Teresita, dulot ni Leia Tirago, Marilu, dulot ni Jeremy Malaka, All Souls, Armando, dulot ni Lolita Budopol, Tomas, Dolores, Angel, Lilia, Eduardo, Arcangel, dulot ni Mayet Soloveres, All Souls ni Mr. and Mrs. Cortez, Loretta, Candido, Olympia, dulot ni Heidi Abrigo and Charmaine Solis, Cesar, dulot ni Lorraine Lumasag and Charmaine Solis, All Souls, Benjamin, dulot ni Rizalina Ignacio, Rowena, Cantoledo family, Alfredo, dulot ni Mr. and Mrs. Jules Leopando and family, Rosario, Jose, Crescencia, Efren, Dominadora, Manuel, Vicente, Corazon, Martin, Epifania, Leonor, Dominador, Josefina, Eduardo, Antonio, Sonia, Teresita, Hernando Sr., Guana, Soledad, Felisa, Gregorio, Saralyn, Sonia, Elvis, Teddy, Nilda, Roger Sr., All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Baby Greg, dulot kan Marmol family. Harvey Kyle, dulot kan Madara family. All Souls, Michael, Angelica, El Mundo, Angelina, dulot ni Nins Rosal, Domingo Sr., Maria, Jocelyn Domingo Jr., All Souls, dulot kan Maniago family, Erlinda, Jerlin, kan Murillo family. Guillermo, Maura, Hihino, Eulalia, Melesio, Vicenta, Froilan, Melesio Jr., Adoracion, Saturnino, Fidencio, Gloria, Estela, Isidro, Adelaida, Moises, Alfonso, Consuelo, Encarnacion, Leodigario, Pio, Paz, Nestor, Elena, Oscar, Eddie, Librada, Ernesto, Primitivo, Perfecta, Talino, Poor Souls in Purgatory, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Josefa, Jennifer, Frances, Ivy, dulot ni Kat and Eman, Carl, Priscilla, Jesus, Purificacion, Benjamin, dulot ni Mila, Palangka, All Souls ni Yol and Palmiano family, All Souls kan Encinarial family, Nestor, ni Novi, Bandoquillo, Bolaños, Santos, Rosita, Noel, Adela, Donata, Juan, Daniel, Lydia, Gloria, Alfredo, Ramon, Romeo, Ernesto, Teofilo, June, Lourdes, Rosario, Alfredo, Lydia, Salvacion, Ernesto, Oscar, All Souls, dulot kan Marhalino family, Zenon, Ignacia, dulot kan Lara family, Jose, Nenita, Isidro, Erlinda, Elisa, Jose Ignatius, Floria, Ed, Corazon, Blas, Alice and Henry, All Souls, kan Ahoro family, All Souls kan Arimado family, All Souls dulot ni Janet Dawal, Marcelino Ian, Miguel, Trinidad, Edgar, Rolando, Merly, Inocencia, Hernan, dulot ni Tess, Lorete and family, Antonio, Canuy and Floriano family, Bernardo, ni JB Rosol, Jaime, Bernardita, Serafen, Nelia, Bonifacio, Josefina, Patricio, Jemmy, All Souls in Purgatory, dulot ni Crisanto Talia and family, All Souls kan Rontas family, Domingo, Maria, kan Bejerano Martinez and Rivera family,
Joshua, All Souls, kan Bitangkor family. Rogelio Sr., dulot kan Vengado family. All Souls, dulot kan Sarong Anonymous. Rogelio, ni Janice Ivy Romerman. Richilda, dulot ni Maricel and family. Rodrigo, dulot ni Rosario Daigo. Rebecca, Oscar Sr., dulot kan Antonio family. Francisco Consorcia Manahim Sr., Teresita Jelly All Souls, dulot ni Gypsy Divina Petero. Semyo Josefina Ernesto, dulot ni Tita Arjona and family. George Orlando All Souls, dulot ni Harriet T. Saison. Adelina Adelfa Ramon, dulot ni Lina Fernando. Sheena May Paz Eufronio Sr., dulot kan Armario and Liamoso family. All Souls, dulot kan Lastrella family. Jaime Sr., dulot kan Faramil family. Juan Sr., dulot kan Becca family. Paz, Primitivo Sr., Efren, Marvick, Florentina, Kulas, Fruto, Francisco, All Souls, dulot ni June Perez and family. Eugenia and Severino, Cora, Maria Salve, All Souls, dulot kan Abions family. Olive and Gina, dulot kan Matamorosa family.
Mga tugang matindog na po ang gabo sa pagpuon. Umabot ang kagurangan, nakabot sa kawawahan, makaanood ang gitara, ayun po niya tuwan trumpeta, asin na pupusar pa. Sa ngaran ka nama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo mapa sa Indo Gabos. Asin sa imong espiritu. Sa aldaw na ini mga tugang sa tuyang inuomaw ang sa tuyang mahal na Dios sa paagi kan sa iyang mga santos sa pagselebrar ta kining All Saints Day. Magpasalamat kita sa pagtao niya sa satuya nin magayunon na regalo, ang regalo kan buhay na daing kasagkoran, ang regalo kan kahadean asin kamurawayan kan langit. Mga tugang ang katiripunan kan mga santos, iyo ini ang saro sa mga pagirumdom sa sato na kitaman ngapit na panahon kung magdanay kita sa pagtubod asin sa katanosan kitaman magiging kabilang sa katiripunan kan mga banal. Tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa sa tuyang rumdumon pagsulsulan ang sa tuyang kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada an satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, kaguranan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka, Kagurangan maheraka. kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buot, inuomaw mi ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw, Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, na nagtugot sa mo na maggalang sa sarong selebrasyon, kan mga merito kan gabos mong mga banal, namimibi kami na huli, kan dakol na mga para pamibi, warasan sa mo, an minamawot na kagaosan, nin pakipag-ulian sa saimo. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nahiling ko ang sarupang anghel na nag-iitaas hale sa sirangan, daraan selyo kan Diyos na buhay. Sa makusog na tingog, inapod kan anghel na ini, an apat na anghel na tinawa nin Diyos kan kapangyarihan sa pagraot kan daga asin dagat. Nagsabi an anghel, dainindo pagrauton ang dagat o ang mga kahoy, sagkod na daita pa na mamarkahan ang angog kan mga surugoon kan satong Diyos. Sinabi sa ko na 144,000 ang bilang kan mga tawong may marka sa angog kan selyo nin Diyos. Sinda ang mga hale sa 12 tribo nin Israel. Pakatapos kaini, nahiling ko ang daimabilang na mga tao, hali sa gabos na rasa, tribo, nasyon, sa kalengguwahe. Nagtindog sinda sa atubangan kan trono, asin kan kordero, nakagubing nin puti, sa kamay kapot na mga sanganin palma. Sinda gabos nagkurahaw nin makusog. Ang kaligtasan hali sa satong Diyos na nagtutukaw sa trono, asin hali sa kordero. Ang gabos na anghel nagtindog sa palibot kan trono, kan kamagurangan sa kakanapat na buhay na linalang. Nagdapa sinda sa atubangan kan trono, nagsamba sa Diyos, mantang nagsasabi, Amen, sa satong Diyos ang kaumawan, kamurawayan, kadunongan, pasasalamat, paggalang, kapangyarihan asin kakusogan sagkod paman. Amen. Hinapot ako kan saro kan mga kamagurangan. Si Isay ang mga tawong ini na nakagubing nin puti, asin saen sindahali. Sinimbag ko siya, dai ko aram, ika ang nakakaaram. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan. Linabahan nindaan sa indang mga gubing, asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Sa dirinin kagurangnan ang kinakban asin ang kapanoan kaiyan. Ang daga sa kaanggabos na nag-eerok dyan. Hulita pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Si Isay ang matukad sa bulod nin kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang erokan. Ang tawong malinig ang mga kamot, asin mabini ang puso. Andai nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Andai nagigibo nin putik na panuga.
Kagurangnan, inian banwaan na nagmamaot na mahilingan sa imong lalawgon. Aakoon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan, asin ang balos hali sa Diyos na sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tawo na naghahanap sa iya, naghahanap kan lalawgon kan Diyos ni Jacob. Kagurangnan, inian banwaan na nagmamaot na mahilingan sa imong lalawgon. Hinanayugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Hilingon nindo, kung no kadakula ang pagkamaot nin Diyos sa to, kun kaya inapod kitang mga akil nin Diyos. Asin iyan, totoo. Dai kita midbid kan kinakban, ninhulita ba kong midbid ka iyan ang Diyos. Namamutan kong mga tugang, ngunyan, mga akil na kita nin Diyos. Alagad bako pang malinaw kung magiging ano kita, alagad aram ta na kung dumatong na si Kristo, magiging kitang arog sa iya. Hulita mahihiling ta siya kung si Isay siya talaga. An si Isay man na igwa kan paglaom na ini ki Kristo, nagdadanay na malinig, arog ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, ibon mo kaming dalan. Kan sa imong pagkamuot, katuninong anasin, katanusan, alleluia. Ang gagurangnan, mapa sa Asin indo. sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan mahiling ni Jesus ang kadakol na tawo, tuminukad sa sarong bulod, pakatukaw niya, nagdodok sa iya ang mga disipulo niya. Dangan, tinukdoan niya sinda kaini, paladan, ang duka sa espiritu, hulita sa inda, ang kahadean kan langit. Paladan, ang mga nagmumundo, hulita sinda, rarangahon. Paladan, ang mga mahuyo, hulita sinda, ang magmamana kan daga. Paladan ang mga nagugutom as napapaha sa katanusan, ulit na sinda pakababasugon. Paladan ang mga mahihirakon, ulit na sinda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso, ulit na maiiling ninda ang Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, ulit na sinda aapudon mga aki kan Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanusan, ulit na sa inda ang kahadean kan langit. Paladan kamo kung dahil sa ko, kamo pagmudahon, pasakitan, pakaraoto rin mga tao, ipag-ugma nindo, ulit na dakula ang balos sa indo duman sa langit. Ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na manggi sa indugabos mga tugang. Sa aldaw pong ini, pinagsaselebrar ta po ang All Saints Day. Sa aga naman, sa tuyang siselebraron ang All Souls Day. Kan tulong si Manang nakaagi, igwa po akong bigpakumpisal na sarong gurango na siya sa yaon siya duman sa ICU kan UST Hospital. Ako so nagpakumpisal na padi itaso sa iyang mga aki, mga friends ko. Expected naman kan pamilya na madali ng magadan so sa indang ina.
Ta sabi man nga ni kan doktor, anytime that very day, pwedeng magadana so ina ninda. And yung managad so nangyari po, pagkatapos ko pag-ulyo, just mga 10 minutes after, nag-flat na tulos. Ito bagang machine, bagang nakatako duman sa pasyente. Pig-aragaw-agaw pa, dahil na-revive, nagadana. Pero magayunon, so disposition kan mga magturugang, haloy naman kaya nagparahelang so sa indang mama, kumbaga preparado naman sindang akoon, so pagkagadan kan ina. Kaya magayunon so sa indang disposisyon. Bago ako naghali, dinulok ako kan matoa sa magturugang, Father, thank you very much sa atis bago ngayon si Mama nagadan, natawan kan last rite itong anointing of the sick. Pero minsan nga niya nagadana siya, gani nga nagpasalamat naman kami, tahaluyo na kaya siyang nasasakitan, at least makapaingalo na. At least ngayon ngunyan, kampanti na ngayaan buot me. Mama is already in heaven. She is already up there. Sabi ka itong aking matua. Bago ako nakaluwas duman sa room, nagdulok man sa kuya, itong bunso sa magturugang, nagpasalamat man. Kasi ang sinabi niya araw kanin, sabi niya, gadana ngaya Father si Mama, she will always be with us. She will always be with us. Habang nagbabiyahe ako kali duman sa Albay, pauli digi sa St. John, nagbabalik sa isip ko itong sinabi kan duwang magtugang. Sumatua, ang taramon niya, Mama is already in heaven. She is up there. Ang taramon kan guhod, Mama is already in heaven and she will always be with us. Ang pagtubod kan matua, si Mama niya nasa langit, and langit is up there. Sa pagtubod kan kanguran, heaven is on earth. Mama will always be with us. Ano po ang totoo kung naputunta ka mo? Ahain ang langit, nasa taas o nasa baba? Natuod ba nga po kitang mga tao, na pag sinabing langit, heaven is always above us. Heaven is always up there. Pag sinabi tang moving up, paglaog sa langit. And moving down, paglaog sa impyerno. Iyo yan ang natuod ang mga tao kan arong ka na concept. Pero ang kamaturan po ka iyan, sa bilog na Bible, never iyan pinag-mention na ang langit nasa taas. Kung aram ko nata sa inhali iyan, na pag sinabing langit, nasa taas. Dahil man yan big-mention kan scripture or kan Bible na ang langit nasa itaas. As in, ang impyerno nasa irarom. Kung nasa irarom ang impyerno, dahil na ka mo magparakaralot nun yan. Tapang nagkalot ka mo, baad matukdol nino ang impyerno. Mahulog ka mo, magbasol ka mo. Namumutan ko mga tugang, pinapagirumdumbo kita sa giraray, sa pagtiripunta pong iningon yan, that heaven is not a place. Heaven is not a geographical place. But heaven is a state of being, sabi ni San Pablo. Ang langit da po, bakong lugar, kundi estado nin pagkabuhay. Estado nin pagkabuhay. Iyo da po ini ang estado na kung saan ang buhay pano nin pagkamuot, ang buhay pano nin kaugmahan, ang buhay pano nin katuninongan, ang buhay pano nin kagayagayahan. Iyo da po niya inaapod na heaven. Namumutan ko mga tugang, kung estado sa pagkabuhay ang langit, so maybe we can conclude that heaven can be anywhere. Kung estado sa pagkabuhay ang langit, kung sa inyaon ang kapanoan kan pagkaminuruotan, as in pagkasararo, but sabihin, pwede tang ma-experiensyahan ang heaven sa araw ka na konsepto
ni San Pablo. Mga tugang, iyo yan ang magayon na pagirumdum sa sato sa selebrasyon na inikan All Saints Day. Sa madaling sabi, ipinipresentar as in pinapagirumdum kita na there is a bright future ahead of us. Ang Diyos pinagpreparar nin magayuno na destiny, kumbaga, para sa satuya gabos. Igwa kitang padudumanan. As in, ang inandam niya para sa sato, mas magayon. Kikan sa buhay ta sa presenting panahon. Ninulit ta ining buhay na inandam kan Diyos, ang pakatapos kan pagkabuhay ta sa kinaban, buhay na dainanin kasakitan, daing iriwal, daing helang, daing kulog, mayo na nin rimalaso, mayo na nin kagabatan. Iyo ini ang buhay na perpekto, buhay na pano nin kaugmangan, asin katiwasayan. Mga tugang, yunukod ini ang padagos na pagtao sa tuya nin paglaom, sa satuyang padagos na paglakaw sa kinaban, dakulon ba nga na-i-experience tang mga kadipisilan, problema, asin kasakitan kan buhay. Kung kita po magdanay sa pagtubod, asin magdanay sa pagtitiwala sa Diyos, ang gabos na ini mga kasakitan, may katapusan ini. Asin ang nag-aalat sa satuyang buhay, buhay na dihamak mas magayon kisa buhay na igwa kita sa ibabaw kandaga. Mga tugang, sa selebrasyon tapong inikan All Saints Day, duwang klaseng santo ang pinagsiselebrar ta sa ngunyan. Duwang klaseng sainthood. Enot, ining inaapuntang canonized saints. Mga santo na pinagkanonisar kan simbahan. Mga santo na naging popular, aron baga ki Judas Tadeo, ang satong patron, San Vicente, San Pedro, asin iba pa na mga santos na naging bantog, asin namidbidan kan bilog na kinaban, asin pinag-canonize kan simbahan. Iyo yan ang sarong grupo din mga santo na pinag-uumaw ta sa aldaw na ini. Pero igwapang sarong grupo na pinag-uumaw tangon yan. Bako sa na sa mga canonized saints, kunyan ikaduwa, unknown saints. Dakulon ang mga santos din Diyos na dahi tanang hilalan. Mga tawong nagkagaradana, pero dahi kaya naging popular sa bilog na kinaban, pero nagkaigwanin banal na buhay. Kaya after na sila nagadan, naglaog naman sila sa kamurawayan kan langit, asinagi ng kaayon sa katiripunan kan mga santos din Diyos. Probably, kasabay na dyan sa mga lolo nindo, mga magurang ta, o mga kapamilya na nagkagaradana, na naglaog na sa langit. Pag naglaog ka na sa kamurawayan kan Diyos, nagiging santo ka naman, nagiging kabilang sa mga banal kan Diyos. Kaya sa pagrumdum tangon yan kan All Saints Day, baka pag-iisip nindo, ang bigurumdum ta, so mga santo lang na sikat, sagkod so mga kapamilyata na naglaog na sa langit, sindaman gabos, nagi ng mga santos, kabilang sa mga banal kan Diyos, duman sa iyang kahadean. Mga tugang, iyo dapat po ini ang pinaka-goal kan lambang saro sa sato. Dapat ang sa satong paglakaw sa kinaban, iyo dapat ini ang nagtataonin direksyon sa sato. Ang buhay ta ay dapat nagiging uripon kan material na bagay. Ninulitaan pangapudan sa sato kan Diyos, bako man talaga na mag-erok sa paman sa kinaban. Ang pangapudan niya, nakitaman, makaiban niya sa iyang kahadean. Asin, mangyayari iyan kung kita nagiging matanos, kung kita nagiging banal, asin nagdadanay sa satuyang pagtubod, asin pagtitiwala sa Diyos. Mga tugang sa pagpadako sa kan Santa Misa, arangon ta po ang danay na pamigbi sa sato kan mga santo. Ipamigbi lukod ninda kita,
Nagkitaman araw ninda, magdanay sa satuyang pagtubod. Maghinguwa na magibunin karahayan, lalong-lalo na ang pagtabang sa kapwa. Ninulit ang hapit na panahon, iyo po ini ang liyabin niyato sa kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awitun ta ang awit sa pagdulot. Inoomaw ka kagurangnan, Diyos nin gabus na linalang. Ulita sa imong pagkamatinao, nag-ako kami hintinapay, na idinodolot mi sa imo. Bunga kan daga, asin kan gibo, kan mga kamot, min mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay min buhay, pag umawo ng Diyos sagod paman. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang akuon man kan Diyos na makakamhan. Akuon malugod gang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang na dinodolot mi sa paggalang kan gabos na mga banal makaranga sa imo. Asin warasan na kaming nagtutubod sa sainda, ang mga mungtak na an isip na dai magagadan, makamati kan sa indang pagmakulog para sa samong kaligtasan. Uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin dahil kasagkoran. Tangunyan, nagtutukot ka sa mo na magselebrar kan fiesta kan sa imong syudad, ang langit no na Jerusalem, sa muyang ina, kung sa ingunyan, ang kahuyuan kan sa mong mga tugang, sarabay na nag-uumaw sa imo sagkod paman. Pasiring sa iya, kaming mga paralakbay, na nagtatalubo sa pagtubod, magsigkat na nag-iidali, nag-uurugma sa pagpamuraway, kan mga pinaurog na kaayon kan simbahan. Nahuli ka ini, nagwawaras ka sa samong kaliyahan, ninsiring man na mga tabang asin paarog. Kaya kaiba ninda, asin kan kadakol na mga angheles, nagrurukyaw kami sa saimo, sa sarong tingog nin pag-umaw na nagsasabi, Banal, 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 ang kaguranglan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, o sana, Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa
Nangaran kan kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurang na ni gananggad ang banal burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurang na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sakod na ikaw magdatong, sakod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Papa si Francisco, kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, na ngangahas kitang magpamigbi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit.
An sa mong kakanon sa araw daw, itaon mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasaalan, mantang kami na naghahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkamurunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara, kan mga kasaalan, kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. At amanon malugod kita, kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Tinipon kita kan sa tuyang Ama, tanganing mag-ako kan biyaya niya, kakanunin buhay nandam sa to, sa kamurawayan niya. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita magturugang sa kagurangan, sarong simbahan, sarong